Distinguido doctor Palmiro León Soria Saucedo, autor de la obra poética Amazoneando. Respetada señora Rosario Aquín, escritora, poetisa nacional. Connotado escritor Homero Carvalho Oliva, su señora esposa. Tengo la grata satisfacción de brindar el cordial saludo al doctor en Ciencias Políticas, máster en Proyectos de Desarrollo Social y licenciado en Ciencias Económicas, señor Palmiro León Soria Saucedo. Notable ciudadano, de sólida cultura académica, hombre público. La filosofía de su pensamiento se halla ligada a las corrientes defensoras de la Amazonia. Posee las virtudes de escritor y poeta. Maneja el lenguaje con fluidez y elegancia. Algo en especial lo distingue, su apasionado interés y su acendrado cariño por el destino de las tierras amazónicas y la suerte de sus pobladores. Trinidad, 18 de noviembre del 2017. Firmado licenciado Óscar Muiva Justiniano, secretario general. Firmado señora Yuli Natushemsi, presidenta. Es para mí un alto honor hacer una entrega a nombre de la Casa de la Cultura de este reconocimiento, deseándole muchos éxitos. Muchas gracias. Una fotito, una fotito. Orgullosa estamos por todos sus logros. Que siga escribiendo. Y representando al país, diplomático. Su primer hijo poético, siempre llena de orgullo y siempre es un gran honor. En la floresta amazónica, los seres tienen su peculiar forma de enunciarse. Es la sinfonía imperfecta de la naturaleza en la que creció el espíritu que nos define. Se trata de las voces con que uno habla, de susurros ignotos. Palmiro Soria nos introduce a partir de estos versos en su mundo interior, para invitarnos a pasear por esos senderos estrechos y conflictivos en los que se teje la relación íntima entre ser y escritura. La poesía será un fugaz recorrido por los meandros donde la correspondencia entre la experiencia humana del cuerpo y la metáfora encuentran su propia pascana a través de la inscripción de la escritura en las rugosidades de la piel. Ando de Amazonía, amazoneándote, magia que nos convierte en los ríos que somos. Mi piel, la humedad de tus ríos, me treparon la memoria, cromaticidad tropical tan de tus hijos que solo pueden cuando tus versos. Porque Palmiro, al igual que Fernando Pessoa, comparte el reconocimiento de que la única patria real, el único suelo sobre el que se puede andar es la lengua, aquella que se ha aprendido desde la infancia, esa lengua de los versos que florecen en los poros desde el cuerpo verde que nos vio nacer. Desde allí Palmiro interroga su pasado, recupera su memoria, pinta retratos de su madre y su parral de Santa Rita, de su padre y su antipedagogía del cinturón, de sus abuelas Juana y Ernestina, de sus amores y sus vivencias con los de su lichigada, sencillos como el taquirari, husmeando a las peladas en la plaza. Cuántas vueltas domingueras tienen mis pies de tu plaza, y zambulléndose desnudo en las tibias aguas del río, de esa serpiente sin ojos que acaricia la barranca colorada con sus gallitos de ceiba y sus atardeceres morados. Palmiro, su cuerpo y su escritura pertenecen al fatum, a esa palabra más vieja a que todas las palabras se vinculan, a través del poema y el tiempo, para que, como dicen los Oski, sangren las palabras, no las heridas. La escritura queda así sometida a una fatalidad exterior en la que se descubre extraña, poderosa y mágica,
retorna desde su ancestral memoria a los sitios oscuros de su procedencia, con un movimiento que retorna también la palabra no dicha, las configuraciones que aún no han sido, dejando entrever el largo destino de la lengua y sus múltiples sentidos. Dos partos de mujer y puedo juntar 20 años de no ver tus raíces en mi calavera andante. La escritura, obligación que toma la forma de poema, que nace, se arruina, muere y vuelve a empezar. La escritura, fragmento de una obra repetida, pendiente de la obligación vacía de volverse a reescribir. Se es poeta precisamente porque no se vive ni se muere más que de escribir, porque escribir y ser no es más que mostrar el límite hueco del corazón habitado por la locura y la pasión tanática de morir mientras se canta la vida. El día que los pájaros se retiren de mi pecho, comprenderán las hojas cuando abandonan la planta sin mediaciones de otoño. Me iré sereno, silbando mi último trillo con la tonada de un sayubú intacto. Resurreccionaré las palabras para que las carnes cósmicas del cambio revolucionen la poesía. Muchas gracias. La región amazónica de Bolivia sabemos que abarca más de 2/3 del territorio nacional y forma parte a su vez de sus afluentes de la cuenca mayor del río Amazonas o río de las Amazonas, nombrado así por Francisco de Orellana. En este espacio sociogeográfico se encuentran los departamentos de Beni y Pando en su integridad, así como una buena porción de Santa Cruz. Sin embargo, el imaginario literario cruceño está marcado por lo amazónico, como se puede apreciar en la poesía de Raúl Otero Reich, el gran poeta de la selva, cuya poesía es sugestiva y evocadora del mundo amazónico. La Paz y Cochabamba también poseen provincias en esta cuenca hidrográfica, pero su cosmovisión y su espíritu son más antiguos. Por lo tanto, la literatura y la poética amazónica, por antonomasia, está en nuestro departamento. La propia antropología reconoce que desde el siglo XVIII, la selva concebida en términos generales como una región inepta para la civilización, en contraste con la región de los Andes, al menos propicia para un eventual progreso o desarrollo. Margarita Serge ha señalado que allende la cordillera oriental, la exuberante vegetación de la Amazonía era un territorio sin historia. Imagínense qué barbaridad, ¿no? Sin historia, donde campeaba la barbarie, donde los hombres, aún los racionales, caían sometidos por la ley de la selva, a la condición humana más abyecta o al imperio de los instintos. Pineda Camacho, otro investigador, lleva esta reflexión al ámbito literario al referirse a La Vorágine, una novela de José Eustacio Rivera, y dice: cuando en 1924 fue publicada La Vorágine, los letrados bogotanos apenas pudieron comprenderla y fue leído como el eco de una naturaleza salvaje donde los hombres se contagiaban en una especie de mímesis de la misma condición salvaje. Esta fue la tónica durante mucho tiempo, no solo de los letrados y críticos colombianos. La literatura amazónica no existió a los ojos de la crítica oficial. Lo mismo sucede en Bolivia. Vinculada a la academia y al canon en ninguno de los países que afianzaban sus literaturas nacionales. Este aspecto se ha ido revirtiendo gracias a la investigación generada en esos mismos espacios. Esto lo plantea Claudia Rodríguez Monarca, ¿no es cierto? Primero por antropólogos como Estefano Varese y Hugo Niño, y luego por escritores amazónicos e investigadores internacionales como los bolivianos Homero Carvalho y Nicomedes Suárez Araúz, los peruanos Manuel Martí Corena, Ricardo Virués, Roger Rumfries, Raúl Bardales, María Chavarría y Manuel Cordejo, los colombianos Miguel Rocha, Beatriz Alzate, Juan Alvaro, etcétera, etcétera. El migrante, si bien necesita ese tiempo de la memoria, debe sentir que pisa tierra firme en el tiempo de lo cotidiano, que logra agenciarse un tercer espacio, su propio espacio. Ahora bien, a propósito de la literatura amazónica en general, el escritor cubano Nicolás Padrón también ha desarrollado una teoría bastante interesante, por cierto,
en la que él dice que parte de la literatura amazónica contemporánea está transversalizada por el narcotráfico y por la explotación indebida o inmensa de los recursos naturales, especialmente de las maderas. Ahora bien, en Bolivia nosotros tenemos, en la parte amazónica en general y en el Beni en particular, tenemos muy buenos poetas. Una pequeña lista de los poetas del país de las aguas tiene que distinguir, entre otros, a Fabián Vaca Chávez, a Rafael Arteaga Terrazas, a Félix Satori Román, a Ormando Ortiz Chávez, sin duda alguna uno de los grandes poetas del siglo pasado, junto a Horacio Rivero Egues, a Luciano Durán Boger, novelista y poeta, militante comunista toda su vida, y su obra está muy marcada por el compromiso social. René Chávez Muñoz, Arnaldo Mejía Justiniano, Asunta Limpias de Parada, Félix Pinto, Luis Azad Simón, Ambrosio García, Rubén Carvalho, Hernando García, Rubén Darío Parada, Antonio Carvalho, Mary Monge Landívar, Pedro Chimose, José Villar Suárez, Arnaldo Mejía Méndez, que todos nosotros conocemos, Germán Lecaro, que vive en La Paz, Fanti Velarde, que nos acompaña aquí con nosotros, una de las más extraordinarias poetas que sin duda alguna ha dado no solo el Beni, sino Bolivia, al igual que Rosario Aquín Chávez, quien me antecedió en la palabra, una poeta que ha marcado un derrotero diferente en la poesía nacional, una poesía de género bastante comprometida. Roxana Celum y Albanela Chávez, que es una de las poetas más jóvenes. En este contexto, entonces, de la poesía amazónica, con todos estos antecedentes que he dado y con todos estos poetas que he nombrado, que sin duda alguna hay otros, muchos más jóvenes, que están escribiendo poesía y que todavía no han publicado, pero que son de una extraordinaria calidad, se ubica la poesía de Palmiro Soria. Palmiro, como ustedes lo van a leer cuando tengan el libro en sus manos, es un lector de los clásicos de la literatura, tanto universal como latinoamericana y boliviana. Palmiro ha leído a los clásicos del boom latinoamericano, como ha leído también a los clásicos de nuestra propia literatura, tanto de Occidente como de Oriente. Y por eso es que él se declara a sí mismo ser un hijo de la luz, a pesar de la obsesión del eclipse. Y para él esto implica la espectral ilusión del arco iris, la patria de todas las banderas, esa patria que anuncia el cese de las lluvias, es decir, la patria que nos anuncia el arco iris. En el poema Riberalta, la patria chica de Palmiro, él señala: barranca coloreada de inocentes, puerto de la cruz de dioses lejanos, Riberalta de ilusiones inacabadas, Riberalta sorprendente y almendrada, sueño inconcluso de caucho y vigilia, tus ubres repletas aguardan la audacia en tus montes, así te cristianaron los fundadores de tus calles. Y yo voy a concluir con la lectura de un poema que realmente considero que es uno de los poemas más extraordinarios de este poemario. Ya lo dijo Rosario, la poesía de Palmiro es una poesía sencilla, pero al mismo tiempo profunda. Es decir, Palmiro, como todo buen poeta, como debe escribirse la poesía, no recurre a palabras difíciles, sino que recurre a darle el verdadero significado a la palabra. Es decir, la poesía consiste en rescatar el sentido y el simbolismo más primigenio de la palabra. Y eso es lo que hace Palmiro en este poema, que fíjense ustedes, parte de un hecho familiar, como es el de poetizar a la abuela, ¿no es cierto? El poema se llama La madre de mi padre, y dice, el poema es corto, así que escúchenlo con mucho cuidado. Abuela, quería decirte que no defraudé tus consejos, lo seguí en todas sus letras, no expuse mis pequeñas manos a la inmensidad de la selva, a la bravura irreverente de los ríos, que desafían el coraje de nuestra gente. Opté por tu visionaria premonición de sabiduría. Y abre comillas. Con esas maningas, hijo, a usted no le queda más remedio que estudiar. Eso hice, abuela. Lo sigo haciendo para compensar la pequeñez de mis manos. Se merece un aplauso nuestro amigo. Bien. En la lectura del poemario, los lectores, que lo vayan a leer como yo lo hice,
descubrirán compromiso social, compromiso político, compromiso ecológico, compromiso humano, sin descuidar, por supuesto, el lado romántico y tierno de la vida, sencillamente porque un luchador revolucionario como es Palmiro no podría hacerlo si no lleva en su corazón el latido de la humanidad. Los invito a recorrer la Amazonía de la mano de Palmiro Soria. Muchísimas gracias. Palmiro Soria representa las voces lúcidas y rebeldes de esta región del país, desde el Beni amazónico, en la segunda mitad del siglo XX. Desde una región aislada, dirigida entonces y en algún modo todavía por hacendados y barraqueros, de quienes sienten, viven y entienden a fondo y desde dentro lo amazónico con toda su diversidad, toda su simplicidad deslumbrante y a la vez toda su complejidad que define una identidad aún en construcción. Palmiro es de los pocos que en el Beni tuvieron entonces y tienen ahora la lucidez de comprender desde dentro el carácter y el origen de los sistemas de explotación e justicia en esta región y de comprender también la relación de los procesos políticos y económicos nacionales con lo que ocurre por acá y de sentir junto con muchos de esa generación la desesperación y la rabia ante la dependencia, el sometimiento y el atraso y la decisión de rebelarse contra ello. Como él menciona en la parte introductoria, el asesinato del Che y sus luchas conmovieron a la juventud soñadora de mi generación, que fue cooptada por la ética del heroísmo, por los ideales de libertad, la liberación de la dependencia neocolonial. Todos aspiramos a morir con honor por esos ideales. Palmiro representa también a los pocos que en ese entonces y hasta hoy se definieron por los de abajo y se jugaron a fondo por ello. Él es ante todo un militante de la revolución y más allá de ello un militante de la vida. Se comprometió a fondo con los esfuerzos de transformación de Bolivia en los momentos precisos. Lo recuerdo aquí, hace alrededor de una década, como delegado presidencial de recién asumido Evo Morales, enfrentando con solidez los momentos más críticos de agresividad contrarrevolucionaria en el Beni, y muchas otras veces antes y después de ello, mostrando su convicción y su temple militante. Palmiro alimentó su sensibilidad rebelde y militante con la formación académica rigurosa y la lectura literaria variada en el entorno de una familia de orígenes diversos, enraizada en la Amazonía riberalteña. Si bien andó y desandó por varios lugares de Bolivia y el mundo, incluyendo una larga presencia en Cuba, es su origen y vivencia riberalteña y beniana lo que lo define. No puedo negar que fui sorprendido al enterarme de esta vena poética de Palmiro, que desconocía y quizás muchos como yo, y mucho más sorprendido al enterarme por su propio relato que esta inquietud poética le viene de muy temprano en su vida y que alimentó su devenir en todas sus facetas. Como él lo dice, ningún amor o desamor quedó ileso de mis versos adolescentes, tampoco los sucesos que me impactaron. Es que Palmiro asume y entiende que en esta realidad intensa y abrumadora de la Amazonía y de su gente diversa y su realidad histórica y social, es ineludible usar y liberar la palabra y el canto poético para expresar el tumulto de sensaciones, de experiencias de vida. Él lo menciona: en mi sitio, el que no sabe contar o no tiene nada que narrar es porque no ha vivido, porque no sabe o no ha sabido seducir la vida. El arte reside en la palabra, la gestualidad del argumento hablado, el dibujo en el aire, la filigrana del detalle. De ahí esta hermosa producción literaria que hoy nos presenta, llena de voces y de vida. Es un honor poder ser parte de quienes presentan esta noche esta entrega poética de Palmiro Soria, Amazoneando, que incluye 29 poesías, 2 de ellas en prosa, más las palabras introductorias al mismo Palmiro que refieren el contexto, los antecedentes y la motivación íntima de estos versos que hoy presenta. Este pequeño gran libro es un hermoso canto a la vida desde la mirada amazónica por parte de un riberalteño veniano y universal. Es un canto a la vida pletórica de la Amazonía, a la relación íntima entre todos los seres que la pueblan. Como él dice, en la floresta amazónica los seres tienen su peculiar forma de enunciarse, el sonido de sus ramajes agitándose al ritmo que imponen los vientos. Cada arbusto, cada árbol, cada palma con su particular canción se conectan, pregonando la lluvia en sus augurios. Cada viviente con su algarabía, el río divirtiendo con su llanura, sus vacíos, las fatalidades del agua.
Es la sinfonía imperfecta de la naturaleza en la que creció el espíritu que nos define. Con esas notas inundó el alma. Esta relación íntima entre los seres en la Amazonía la expresa también Palmiro en su hermosa y cautivante descripción poética de su relación personal con el árbol del biri en el patio de su casa. El biri es una conocida planta amazónica con un fruto llamado biribá, y que su madre le dio como regalo en una de las navidades de su infancia, y Palmiro decidió apodarlo el biri. Y desde que logró subir solito a ese su árbol, como él dice, el biri dejó de ser mío. Yo comencé a ser de él y los dos de los dos. Y a ese su amigo árbol ya no lo encuentra cuando muchos años después regresa a su Riberalta natal, como él dice, ya hombre con hijos y todo, y emite su profundo lamento. El reencuentro con mi Amazonía más catastrófico no pudo ser. Mi casa ya no era, mis amigos se habían ido y el biri estaba muerto. Y se consuela y concluye cuando escribe con desgarro: no debe estar tan muerto el biri. Cuando andaba en sus ramas contento, triste o emputado, mis rabias las ahogaba en llanto. Ahora es él metido en las mías y las putas lágrimas salen mientras escribo. Creo que son los delirios del biri, deshogándose en la cuenca inmemorial de mis ojos. Al biri le dedica, para nuestra suerte, 2 brillantes poesías de este libro, una en verso y otra narrada en prosa. No puedo negar que ellas me cautivaron en particular, como me cautivó el libro en su conjunto. No puedo negar también que este componente de la vena poética de Palmiro, de esa percepción de integralidad sistémica, naturaleza, gente, de esa relación íntima de las personas con los otros seres vivos, me trajo inmediatas reminiscencias del poeta que más acompañó mis lecturas, Walt Whitman, el del canto a mí mismo, y de la poesía del que respeta y ama sin límites la vida en todas sus expresiones y dimensiones, y cuando afirma con naturalidad aquello de que creo que podría vivir con los animales. Pero estos versos de Palmiro son también un canto de denuncia y rebeldía ante el despojo y el saqueo de nuestras patrias y esta nuestra Amazonía. Como él dice: madre naturaleza amazónica, la pobreza ha quebrantado la tinaja de tus linduras, otros se llevaron el dorado, dejaron la maldad del hambre en sus carencias. Hay mucho más por lo cual cautiva y convoca a leer este libro que hoy presentamos. Ayuda a reflexionar y descubrirnos un poco más como habitantes de esta Amazonía boliviana, a sentir las múltiples voces que pueblan nuestro entorno. Por eso no puedo más que felicitar y agradecer a Palmiro por esta entrega poética en este noviembre cultural de 2017. Agradecerle por permitirme unas palabras de presentación y decirles a todos que nos hará bien leer y sentir este su Amazoneando. Bueno, yo creo que lo que corresponde ahora es leer algunos poemas que me parecen pertinentes. Y quisiera empezar por mi país andino amazónico, y para mí es importante y simbólico que de buenas a primeras nosotros que estábamos fondeados en la noria seca del olvido y la desesperanza, que de pronto el país se defina, que siempre se definió como andino, y de pronto nos subieron, nos sacaron de ese pozo y nos pusieron la otra cara del país. Ahora somos parte de nuestro país que se llama andino amazónico. Ahora tenemos que lograr, porque de lo andino se sabe y se conoce casi todo, y realmente todavía nosotros seguimos siendo, como aparece en el primer mapa de Bolivia el presidente Linares, que de la Amazonía dice: región no explorada, habitada por salvajes. Ya no somos tan salvajes, pero seguimos siendo inexplorados o desconocidos, que es casi lo mismo. Seres de humo, oro blanco estancado en la imaginación, bolachas que navegan un tiempo muerto. Ríos palabrudos de la leyenda contienen el olvido, su perspectiva ardiente. La espléndida cordillera perturba el sosiego del cielo, seres de litio y tungsteno
enfatizan la telúrica altipampa. Acuarela en mano dibujan un país con más colores que el arco iris deja ver. Enhebran sueños milenarios con impaciencia. La tesitura del silencio y la garabía de los pájaros musicalizan la nueva siembra del impetuoso verdor de la selva. El cordón umbilical que nos une es agua, que desgarra y nutre tus entrañas gota a gota, magia que nos convierte en los ríos que somos. Regresamos nube preñada de ilusiones, andino amazónico, vigor disperso, unido en levitación de aguas que retornan río, caldo primordial de quinoa y azaí, Bolivia inmortal. Les quiero leer otro poema que da título a este libro, Amazoneando. Ando de Amazonía, amazoneándote, amazoneándote, trilogía de una magia perfecta, amando las lisuras de tu selva, la serpiente ambarada de chocolate y miel de tus aguas, sobre una alfombra verde de nubes parturientas que inventaron la lluvia. Una bandada de parabas acuarelizó la sonía de tu geografía insólita. Ándote con certidumbres la plenitud de tu floresta, con tus pies de agua bendita ejerciendo el verdor. Resulta que estás a pesar de las tristezas, resulta que persisto sumándome a los sudores de tu empeño. Hay un murmullo selvático interpelando la poesía, apresurando a tus poetas para tu destino de Mara encantada. El oro blanco del caucho ineluctable, la vigorosa dignidad de tus castañales, sus cocos preñados de ilusiones humildes, tan de tus hijos que solo pueden cuando tus versos. No estamos solos, hermanos. Hay una brea universal sustanciada de ternuras, de intereses contradictorios, alerta. Así se cuecen las alucinaciones virtuosas del amazonearte con que se vive y se muere tu dualidad desafiante y divina. Mi más pequeño país fue el primer poema que le escribí a Riberalta por allá por los 70 y pelo. Que ahora le hago una afinadita para que suene mejor con nuestro tiempo. En la ribera alta de nubes promisorias, aguas caudalosas inauguraron la eternidad. Los misioneros, tu iglesia y campanario, burgueses helvéticos, tu primera lancha a vapor navegando el caucho. Algún alcalde, tu ombligo con glorieta, el maestro Chori, la banda naval, la retreta. Cuántas vueltas domingueras tienen mis pies de tu plaza, escudriñando una pelada linda. Mi orgullo, tu porfiada dignidad, mi piel, la humedad de tus ríos, mis poros desnudos. Tus caminos, tus barrancos, arroyos, pauros y lagunas me treparon la memoria, cromaticidad tropical, silvestre belleza. Los de Melichigada, sencillos como el taquirari, mortalmente enamorados,
endurecidos por la virginidad del pan de tu selva, enternecido por las serenatas para amar tus muchachas. 2 partos de mujer y puedo juntar 20 años de no ver tus raíces en mi calavera andante. De tus orillas navegué el universo, construí un sextante con ruta exacta para reencontrarnos en el epicentro de tu cosmos amazónico. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. Y hace algún tiempo en ese lugar donde hoy los bosques se visten de espinos, se oyó la voz de un poeta gritar: caminante, no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe y verso a verso, y golpe a golpe y verso a verso. Murió el poeta lejos del hogar, le cubre el polvo de un país vecino. Al alejarse le vieron llorar: caminante, no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe y verso a verso, y golpe a golpe y verso a verso. Cuando el jilguero no puede cantar, cuando el poeta es un peregrino, cuando de nada nos sirve rezar, caminante, no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe y verso a verso, y golpe a golpe y verso a verso.